Apokalipsis Kapitulo 18. Ti panakarbag ti Babilonia. 1. Kalpasan dagitoy banag nakita ti sabali ng anghel bumaba manipud langit nga daan dakkel aturay ket ti daga nasilnagan daydi dayagna. 2. Ket pimukaw iti napigsa timek kunkunana narba ti dakkel Babilonia ket nagbalin nga pagnagdan dagiti diablo ken pagapunan ti amin nakita ti espiritu nakarimrimon ken tangkal ti amin tumatayab narugit ken makapagura. 3. Tagapu iti arak ti pungtot ti panakikamalala na narba dagiti suamin pagpagarian ket dagiti ari ti daga nakikamalalada ken kuana ket dagiti agtagtagilako ditoy daga timmak nang da gapu iti kinabuslon dagiti ragragsakna. 4. Ket nangegko ti sabali timek nagapu sa dilangit kunkunana rumwar kay kenkuana utattaok tapno di kay mayraman kadagiti basbasolna ken tapno sanyo nga awaten dagiti saplitna. 5. Ta dagiti basbasolna nakagtengda sa dilangit ket ti Dios linagip na dagiti kinadangkes na. 6. Supapakan nyo akas ti impay namit ket paminduan nyo ti mamindua ken kuana kas maynugot kadagiti araramid na iti kupa ilaukan na ilaukan nyo iti mamindua may paay ken kuana. 7. No kasano ti panagpasindayag na ken panagbuslon na kadagiti ragragsak kasta ti itedyo ato ken sangsangit taiso kunana iti puso na naisadak arina ken sanak abalo ket uray kasano jakto aglakam ti ladingit. 8. Gapuna iti maymaysa nga aldaw umayto dagiti saplitna ti papatay ken ti ladingit ken ti bisin ken isu mapuuran to iti apoy tanapigsa ni Apo Dios mahukom ken kuana. 9. Ket dagiti ari ti daga nakikamalala ken nakipagbiag iti kinabuslon dagiti ragragsak ken kuana agsangsangit ket agdungdungawdan to intuno makita da ti asok ti pakapuuran na. 10. Nga agtaktakder da iti adayo gapu ti butengda iti tuok na kunkunada asipay daydi dakkel sa syudad ti Babilonia daydi syudad manakabalin ta iti maymaysa nga oras imay ti panakaukom mo. 11. Ket dagiti agtagtagilako ditoy daga isu ti sangsangitan ken dungdungawan da tawan ti gumatangin iti tagtagilako da. 12. Tagtagilako balitok ken pirak ken dagiti batbato napateg ken dagiti perlas ken tilupot nalapat apuraw ken purpura ken sida ken iskarlata ken isuamin akita ti kayo nabanglo ken amin akita ti alalikamen marfil ken amin akita dagiti alalikamen akayo napateg unay ken bronse ken landok ken marmol
13 ken kanila ken ricado ken insinso ken ungwento ken bangbanglo ken arak ken lana ken nasayaat nga harina ken trigo ken an animal ken karkarnero ken kabayo ken luglugan ken dagiti adipan ken dagiti karkararwa dagiti tao. 14 ket dagiti bungbunga ngag aguman idi ti kararwam imadayuda kenka ket iswamin dagiti banag anaganas ken nabaknang napukaw da kenka ket santo masarakanen ida. 15 dagiti agtagtagilako kadagitoy banbanag bimaknang da gapu ken kuana agtaktakdadan to ijay adayo gapu iti buteng da iti tuok na nga agsangsangit ken agdungdung awda. 16 kunkunada asipay dayjay dakkel a syudad nagkawus iti lupot nalapat apuraw ken iti purpura ken iti iskarlata ken narkusan iti balitok ken iti bato napateg ken perlas. 17 ta iti maymaysa nga oras nagbalin adapo tinagdakkel kinabaknang ket amin apiluto ken iswamin dagiti aglaylayag ngagturong iti uray anya adiso ken dagiti marinero ken dagop dagiti agsapsapol iti pagbiagda iti baybay nagtaktakderda iti adayo. 18 ket agik-ikkisda idi makita da ti asok daydi pakapuuran na kunkunada anya ti mas asping iti dayjay dakkel a syudad. 19 ket pinurwakan da ti tapok dagiti uluda ket agik-ikkisda nga agsangsangit ken agan-annog ugda kunkunada ay asipay daydi dakkel a syudad isu binaknangan dagiti suamin nga adda sasakayanda iti baybay gapu kadagiti agkakapateg gameng na ta iti maymaysa nga oras isu napukaw. 20 agragrag uka maipanggep ken kuana ulangit ken dakayo sa santo ken dakayo nga apostol ken dakayo mamadto tati Dios imbalisan na kayo ken kuana. 21 ket maysa nga anghel anapigsa binagkat na ti maysa bato akas la maysa dakkel a bato aggilingan ket intapwak na iti baybay kunkunana kastoy babaon ti nakalalinget pannakatnag marbakto ti Babilonia daydi dakkel a syudad ket santo masarakanen. 22 ket titimek dagiti umaarpa ken dagiti agkankanta ken dagiti pumaflota ken dagiti tumatangguyop santo mangganen kenka ket awanton ti manursuro ti anyaman nga partuat masarakan kenka ket tiuni ti gilingan santo mangigen kenka. 23 ket tilawag ti maysa pagsilawan santo nga aglawagen kenka ket titimek tinubyo ken nubya santo mangiganen kenka ta dagiti agtagtagilako kenka isuda
idi dagiti panguluan ti daga. Ta gapu kadagiti panagsalsalamangkam nalilaw dagiti suamin a pagpagarian. 24 ket nasarakan kenkuana ti naiparukpok adara dagiti mamadto ken dagiti sasanto ken dagiti suamin a napapatay ditoy daga. Intay basa ti 4 a bersikulo. Ket nangegko ti sabali a timek a nagapu sa dilangit a kunkunana. Rumwalkay kenkuana utattaok tapno di kay mairaman kadagiti basbasolna ken tapno sanyo ngawaten dagiti saplitna. 5 ta dagiti basbasolna nakagtengda sa dilangit ket ti Dios linagip na dagiti kinadangkes na. 6 supapakanyo akas ti impay na met ket paminduanyo ti mamindua ken kuana kas mainugot kadagiti araramid na iti kupa nangilaukan na ilaukanyo iti mamindua may paay ken kuana. 7 no kasano ti panagpasindayag na ken panagbuslon na kadagiti ragragsak kasta ti tedyo ato ken sangsangit ta isu kunana iti puso na naisadak arena ken sanak abalo ket oray kasano jakto aglakam ti ladingit. 8 kapuna iti maymaysangal daw mayto dagiti saplit na ipapatay ken tiladingit ken tibisin ken isu mapuran to iti apoy ta napigsa ni Apo Dios a manghukom ken kuana. 9 ket dagiti ari ti daga a nakikamalala ken nakipagbiag iti kinabuslon dagiti ragragsak ken kuana agsangsangit ket agdungdungaw danto into no makita da ti asok ti pakapuoran na. 10 nga agtaktakter da iti adayo gapu ti butengda iti tuok na a kunkunada asipay daydi dakkel a syudad ti Babilonia daydi syudad a manakabalin ta iti maymaysa nga oras imay ti pannakaukom mo. 11 ket dagiti agtagtagilako ditoy daga isu ti sangsangitan ken dungdungawan da tawan ti gumatangin iti tagtagilako da. 12 tagtagilako a balitok ken pirak ken dagiti batbato a napateg ken dagiti perlas ken tilupot a nalapat a puraw ken purpura ken sida ken eskarlata ken isuamin akita ti kayo a nabanglo ken amin akita ti alalikamen a marfil ken amin akita dagiti alalikamen akayo a napateg unay ken bronse ken landok ken marmol. 13 ken kanila ken ricado ken insenso ken ungwento ken bangbanglo ken arak ken lana ken nasayaat nga arena ken trigo ken an animal ken karkarnero ken kabayo ken luglugan ken dagiti adadipen ken dagiti karkarwa dagiti tao. 14 ket dagiti bungbunga nga aguman idi ti kararwam imadayuda ken ka ket isuamin dagiti banag a naganas ken nabaknang napukaw da ken ka
ket santo masarakanen ida. 15. Dagiti agtagtagilako kadagitoy banbanag bimaknang da gapu ken kuana agtaktak danto ijay adayo gapu iti buteng da iti tuk na ngagsangsangit ken agdungdung awda. 16. Kunkunada asipay dayjay dakel a syudad nagkawes iti lupot nalapat apuraw ken iti purpura ken iti eskarlata ken naarkusan iti balitok ken iti bato napateg ken perlas. 17. Tay ti maymaysa nga oras nagbalin adapo tinagdakkel kinabaknang ket amin a piloto ken isuamin dagiti aglaylayag ngagturong iti urayan niya adiso ken dagiti marinero ken dagop dagiti agsapsapol iti pagbiagda iti baybay nagtaktakderda iti adayo. 18. Ket agikikisda idi makita da ti asuk dadi pakapura na kunada anya ti mas asping iti dayjay dakkel a syudad. 19. Ket pinurwakan da ti tapok dagiti uluda ket agikikisda nga agsangsangit ken aganug ugda kunkunada ay asipay daydi dakkel a syudad isua binaknangan dagiti suamin ngada sasakayanda iti baybay gapu kadagiti agkakapateg aggameng na tat iti maymaysa nga oras isu napukaw. 20. Agragrag uka maipanggep ken kuana ulangit ken dakayo sa santo ken dakayo nga apostol ken dakayo mamadto tati Dios imbalisan na kayo ken kuana. 21. Ket maysa nga anghel napigsa binagkat na ti maysa bato akasla maysa dakkel a bato gilingan ket intapwak na iti baybay kunkunana kastoy babaen ti nakalalinget panakatnag marbekto ti Babilonia daydi dakkel a syudad ket santo masarakanen. 22. Ket titimek dagiti umaarpa ken dagiti agkankanta ken dagiti umaflota ken dagiti tumatangguyog santo mangiganin kenka ket awanton ti manursuro ti anyaman nga partuat masarakan kenka ket tiuni ti gilingan santo mangigen kenka. 23. Ket tilawag ti maysa pagsilawan santo nga aglawagin kenka ket titimek tinubyo ken tinubya santo mangiganin kenka ta dagiti agtagtagilako kenka isuda idi dagiti panguluan ti daga ta gapu kadagiti panagsasalamangkam nalilaw dagiti suamin pagpagarian. 24. Ket nasarakan ken kuana naiparukpok adara dagiti mamadto ken dagiti sasanto ken dagiti suamin napapatay itoy daga. Manintinday panay-basa ket agyamanat ken ka panagdingeg kapsat ket mabalin paki-like ken subscribe iti daytoy nga channel ko tapno ti kastakit no kayat muntupay nga agdingeg ket ma-update ka ket hanmo aliblipatan nga pakipindot bell na ket agyaman na. God bless.